والتدى والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد شيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي إلى روح قطب الأعلام سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزني إلى روح سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمان المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البيمري سيد الشيخ محمد الأنوار بن ناجي روحي سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الحسن أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجات بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا ذرياتنا من بركتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat berkumpul bertemu muka di dalam lembar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh. Yang selanjutnya semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita sehingga kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini, amin. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pada pagi ini atau hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-6 daripada puasa Ramadan tahun 1446 Hijriah yang diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah kita dipanjangkan oleh Allah umur, disehatkan badan, bertemu kembali dalam pertemuan kali ini. Kurang lebih setahun lewat kita kada berjumpa, setahun lewat kita kada bertemu. Alhamdulillah pada hari ini kita bertemu kembali
Dan mudah-mudahan berikutnya tetap dipanjangkan dan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat bertemu kembali di tahun-tahun berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda, Ramadan Rajabu syahrullah wa Sya'ban wa syahri wa Ramadanu syahru ummati. Rajab itu bulannya Allah, Sya'ban itu bulanku, dan Ramadan itu adalah bulan umatku. Apa maksudnya? Salah satu maksudnya adalah Rajab itu bulannya Allah, artinya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara khusus, apapun diberikan oleh Allah secara khusus adalah ampunan. Maka terkenallah bulan Rajab itu adalah bulan istighfar. Allah Subhanahu wa taala mengampuni orang-orang yang memohonkan ampun atau beristighfar di bulan Rajab, maka terkenallah dengan istighfar Rajab. Kemudian berikutnya adalah Sya'ban. Sya'ban itu adalah syahri, kata Nabi, bulanku. Maka sebagian pahamannya adalah bulan Sya'ban, bulan yang diperbanyak sholawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berikut Ramadan. Ramadan itu kata Rasulullah syahru ummati, bulan umatku. Sehingga amalan yang terbaik dalam bulan umat ini, apa yang disabdakan Nabi, di samping puasa afdalu ibadati ummati qiraatul Quran. Paling afdal, paling baik ibadah umatku di bulan Ramadan ini adalah membaca Al-Quran. Namun ketika kita membaca Al-Quran, ada petunjuk dari Allah, ada petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billah. Maka apabila engkau membaca Al-Quran, berlindunglah kepada Allah atau berta'awuslah, bacalah a'udzubillah. Nah, sehingga dalam membaca a'udzubillah itu dihukumkan sunnah bagi orang yang membaca Al-Quran, baik di luar sembahyang ataupun di dalam sembahyang, tapi bukan surah, yaitu Fatihah. Kita baca Al-Quran di luar sembahyang, maka disunatkan sebelumnya membaca ta'awuz, membaca a'udzubillah. Dua versi atau dua macam bentuk bacaan a'udzubillah ini. Yang pertama ada a'udzubillahi minasyaitonir rajim, satu. Ini nang kita rancak. Yang kedua ada a'udzubillahis sami'il alim minasyaitonir rajim. Nah, ketika kita hendak memakai ini, terserah aja. Hendak membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim boleh, atau a'udzubillahis sami'il alim minasyaitonir rajim boleh juga. Membacanya ini hukumnya sunnah di luar sembahyang.
Begitu kita di dalam sembahyang, ketika kita membaca surah di rakaat pertama ataupun di rakaat kedua, para ulama fikih tidak menghukumkan sunnah. Loh kenapa? Karena ada sudah sebelum kita membaca surah itu kita membaca Fatihah. Membaca Fatihah itu adalah bagian daripada surah Al-Quran. Lalu para ulama fikih memfatwakan sebelum kita membaca Fatihah itu baik bagi imam ataupun bagi makmum, termasuk orang yang sembahyang sendirian, sunat sebelumnya membaca ta'awuz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Itu sunat. Timbul lagi pertanyaan, apakah membaca ta'awuz yang a'udzu billahi minasyaitonir rajim itu di setiap rakaat, setiap kali kita membaca Fatihah? Para ulama fikih berbeda pendapat. Yang pertama, ulama fikih mengatakan disunatkan setiap kali kita membaca Fatihah, setiap rakaat, baik untuk imam, makmum atau orang sembahyang sendirian. Nah, ada juga ulama fikih yang memfatwakan cukup di rakaat pertama membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jika kita sembahyang zuhur 4 rakaat, maka di rakaat pertama kita berta'awuz sebelum membaca Fatihah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itulah sunat. Nah, kemudian rakaat kedua kada berta'awuz lagi, rakaat ketiga kada berta'awuz membaca a'udzubillah lagi, bolehlah. Oleh pendapat ulama yang kedua ini boleh saja. Nah, tinggal kita aja hendak memakai nang mana. Hendak kita nang pakai pendapat yang pertama ini lebih bagus. Setiap kali sebelum kita membaca Fatihah sunat berta'awuz. Namun ketika kita berta'awuz, bera'udzubillah sebelum membaca Fatihah, sunat lagi jangan disambung lawan Fatihahnya. Diadakan dulu, kalau bahasa kitabnya saktatun latifah, berhenti sebentar, jangan langsung begini. Nah, ini makruh, ini nih hukumnya jangan. Tapi pengertian jangan ini bukan berarti haram, hanya makruh hukumnya. Umpama kita sembahyang sendirian atau berjamaah baca Fatihah kayak ini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, bersambung enggak ada. Nah, itu bersambung itu hukumnya makruh. Makruh itu. Yang sunnah itu baca ta'awuz berhenti sebentar. Kayak apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim, berhenti setumat aja. Semat diwakapilah, bahasa kita dikumai lah. Nah, hanya baca Fatihah. Nah, baca Fatihahnya, baca Al-Quran ini bacaan lain lagi, karena kita membaca ta'awuz. Kalau secara umum warattilil Qur'ana tartila. Ketika kalian membaca Quran, di awalnya sunat bera'udzubillah atau ta'awuz. Ketika membaca Qur'annya dianjurkan atau disunatkan lagi tartil. Allah berfirman dalam Al-Quran, warattilil Qur'ana tartila. Hendaklah engkau membaca Al-Quran itu bertartil yang benar. Apa pengertian tartil? Pengertian tartil itu adalah qiraatul Quran ayatan ba'da ayatin. Membaca Al-Quran itu tunggal ayatan,
Seayat bertahan, itu namanya tartil. Maka ketika kehilangan tartil, hukumnya sebenarnya makruh. Maka disebut wasal, bersambung. Nah, contoh kita sembahyang tarawih, itu ada membaca Fatihah. Yang sunatnya sebenarnya adalah tartil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ayat ba'da ayat. Tapi karena kita nih hendak lakas, ya nang bersambung itu tuh bawasal. Nah, ada nang menyambungnya bujur, ada nang menyambungnya tersalah. Menyambung nang bujur hanya hukumnya makruh menyambung. Kalau nyambung salah, tersalah ngarannya. Ya nang kita tuh bujur-bujur menyambung, bersambung nih kayak ini. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ini ada orang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ada mau kayak itu. Kedua itu cara menyambungnya itu salah. Ada aturan cara menyambung sesuai dengan barisnya. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Itu. Nah, di dalam hukum fikih Fatihah bersambung bawasal ngarannya itu berarti kita meninggalkan tartil. Kada bertartil kada ini tuh. Bila kada bertartil apa makruh sebenarnya itu tuh. Cuma hendak bertartil jar habis jamaah lele. Kada habis. Nah, inilah nang jadi masalah. Ayo sudahlah. Bahasa fikih Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Lebih baik bakalahan lah ujar imam, aku menggawi makruh aja, yang penting jamaah jangan bukahan. Hendak nang kaya biasa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jam 9 separapat nyara tuntong. Rajin jam 9 kurang 10. Jam 9 separapat nyara tuntong. Aku kalau nggak sebelah aja jar. Saya kok aku langgar sebelah jar itu jam 9 kurang separapat tuntong jar. Agak kawa. Beginilah kada kawa kita sariki kada kawa. Beginilah kondisi masyarakat kita. Dibiarkan salahkah kada? Dah kita kadang bahas ini karena pokok bahasan ulun bukan masalah tartil. Nah, berikutnya nang ulun hendak bahas ini adalah ta'awuz, masalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim yang disebut dengan ta'awuz. Maka oleh Syekh Abdul Qadir Jailani membaca ta'awuz ini dihukumkan sunnah ketika kita membaca Al-Quran. Terus di luar membaca Al-Quran, bang, bolehlah ba'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, boleh banget. Kenapa? Karena a'udzubillahi minasyaitonirrajim ini disebut ta'awuz. Ta'awuz hanya minta perlindungan lawan Allah. Minta perlindungan lawan Allah. Loh, kenapa minta perlindungan lawan Allah? Minta perlindungan dari apa? Nah, kita ini hidup ini nang maulah kita camuh lah, anggap bahasa orang ini galau, gabut dan sebagainya. Sebenarnya dua aja. Nang maulah kita nih hidup kada tenang, kada tentram, gelisah, susah dan sebagainya. Sebenarnya dua aja. Nang pertama setan, nang kedua nafsu. Itu aja. Orang berbuat maksiat apapun,
orang berbuat kejahatan, berbuat kriminalitas, berbuat hukum, melanggar hukum, korupsi, menipu, berzina, mabuk-mabukan, mencuri dan sebagainya, itu bagian daripada maksiat dan pelanggaran hukum. Itu dikarenakan karena dua. Pertama karena nafsu, nang kedua karena godaan setan. Maka dua-duanya ini kada kelihatan. Setan kada kelihatan, nafsu kada kelihatan. Maka berarti kita ini menghadapi musuh nang kada dilihat. Amun menghadapi musuh nang kawa dilawan ni gampang aja. Apalagi bisa main kontau aja, main silat, main apanya gampang aja kalau. Tapi mun dah hadapi musuh nang seorang kada melihat dia bahawar buta bener Nah berarti kita kada kawa manang. Kita menghadapi musuh nang kada melihat dia kada kawa manang. Supaya manang kayak apa? Minta lawan akan. Ya bahasa orang ini minta lawan akan kada kawa Minta lawan akan siapa? Minta lawan akan lawan orang terhadap musuh kita melihat, inya kada melihat juga lawan orang yang kita minta lawan akan ini nih. Inya kada akan menang juga. Siapa? Yaitu Allah Ta'ala. Kita melawan iblis, melawan setan, melawan nafsu, kayak apa? Kada melihat. Nah supaya menang kita minta lawan akan, minta bantuan lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, iblis kada melihat, nafsu kalah dan sebagainya. Maka di saat kita minta perlindungan kepada Allah, Allah melindungi, selamat. Oleh karena demikian, kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullahu ta'ala, kata beliau, yastafidul abdu bil isti'azati khamsatu asya'a. Seorang hamba di saat dia mengucap a'udzu billahi minasyaitonir rajim itu, dia dapat faedah 5 macam. Dia dapat faedah 5 macam. Pertama, ahaduha as-sabatu 'ala dini wal huda. Nang pertama, dia tetap berada di rel agama dan di rel petunjuk Allah. Lalu kenapa? Karena ada orang ketika minta perlindungan kada jalan agama, kada jalan petunjuk Allah. Contoh, datang ke dukun, minta perlindungan, datang ke dukun. Banyak nih, banyak. Dan ini kita ini terkenal, mohon maaf Bu, padahal udah bagus itu tuh peribahasanya udah bagus. Cinta ditolak, dukun bertindak. Kan gitu kalau ini orang Kalimantan dia kayak gitu, cinta ditolak, dukun bertindak. Nah iya salah sudah. Kita ini sedikit-sedikit buka ke dukun, sedikit-sedikit buka ke dukun. Lucu. Sakit kepala buka ke dukun, sakit perut buka ke dukun. Ada orang ke mandri atau ke dokter, ini buka ke dukun. Kayaknya minta perlindungan lawan dukun, apa-apa lawan dukun. Ini salah ada? Nyata salah. Nyata salah. Minta perlindungan daripada musuh, baik musuhnya itu berupa jin, syaitan, dan manusia, minta perlindunganlah lawan Allah. Jangan lawan dukun. Nang kaya apa garang dukun itu? Dukun itu orang nang inya itu bekerja sama dengan setan atau jin. Bahasa kita bersahabat lawan jin itu dukun lah bisa dah. Kayaknya kesurupan. Bahwa biar nulun mohon maaf aja nah lah, hati-hati pula.
karena ulun ni sudah umay ulun rancak orang nang datang ke rumah tuh nang ulun anggap nang pina bagus ini pian nang datang ke rumah orangnya pina bagus timbul pian aja assalamualaikum nah ulun siapa nenek Waalaikumsalam. Ngakunya siapa? Ngakunya gina anu Sunan Bonang. Oh, Julun Sunan Bonang. Sekali kayak inilah. Ulun kenapa? Ulun mandiri aja. Ulun maalur ya. Cuma ulun akan mencari ujungnya apa garang nih maksud orang nih apa garang. Dah ada bah lengkap pian nang datang bahasa Arab datang. Pada Syekh Abdul Qadir Jailani, nah julun Syekh Abdul Qadir Jailani pulang nih, wah lengkap pian. Ada nang awaknya melingkar-lingkar tuh, nang kayak di TV itu juga. Oh sekalinya wadah Abdul Hamid Abulong. Wah curang Abdul, wah hujung-hujungnya pian macam-macam. Madahan ulun tuh guru aja di situ ada batakan iya kahirang. Ambillah kita ambilkanlah bagi dua kita menyedapat. Kadinya dusainya wara kena ujung-ujungnya pulus duit wara kena duit bener itu tuh nang kisah nang seksihan datuan lamun nang pangeran nang kisah Putri Mayang Sari Putri napa-napa kah nang buhan pangeran apakah karam putihnya bian bisa udah ulun nih rencak wadah gitu ujung-ujungnya karam putihnya. Coba ulun kisahkan ulun cara bengalih pian ada orang nang gara-gara kayak ini nih cari datang dokon ga bakal ada cuma menurut ulun kategorinya itu dokon timbul ini kisah suge aja kena patakan ga kena tuh apakah ada kisah dapat patakannya lalu soho lah bahasa sohonya ini membuktikan nih intannya iya nang kesurupan dari dek nah intannya masing-masing dong kayak ini ahli intan nggak ada tahu juga saya juga nih jadi istilah soalnya ini milik datuk bila buhan nikam kalian hendak ini memiliki penuhi dulu persyaratannya hanya diambil ini kubulikakan ke dalam tanah kan ini kubulikakan dalam tanah ini memedahkan aja bahwa ini bujur ada di situ nah ini barangnya nah ini barangnya nintan nih cuma ujar datunya ambilhan itu tak cuma penuhi persyaratannya nawaran hendak sugih persyaratannya nampak ini dan itu macam-macam tuh ujung-ujungnya duit. Tapi pikirkan aja sohonya tadi. Lalu pian nang ada nang hadir itu tuh datang kepada ulun minta pendapat dia. Kayak ulun guru nih jar, ulun umpatikan itu kadakah. Ulun ini sareng bangalih. Ulun tangati kalau bujur. Ba guru jar menangati kada jadi sugih ulun di jarhan. Ada. Kada ulun tangati ini pada ulun ni bila ujar bian umpati ulun berhutang kena ni 2.500.000 sama ada zaman itu loh seharbian 2.500.000 larang banget itu kayak apa guru jar umpati kah kadakah sareng bangalih ulun jawab ditangati kalau bujur kada ditangga guru jar nangati kada jadi sugih kada ditangati rugi 2.500.000 guru jar menyuruh habis tautang bah julun kenapa tak ulun ngalihnya. Jadi ulun betakon bian kadang kali ulun paham julun siapa garang datunya itu dulu nah ampun nang kisah intan itu tuh datunya siapa datu sanggul guru aja oh datu sanggul kah enggak itu julun ayah dulu ulun ke dalam dulu barang ay kisah apa kah dulu kisah ke dalamnya dulu ajar ulun harus menjawab ngedalam ulun keluar ulun jawab kadang kali lah aku medahkan aja menangati kada menyuruh kada cuma ujar datu sanggul aku kada ada hubungannya lawan batakan ini itu ujar datu sanggul ngatakan bian di mana aja nah nang kisah datu tanggul
nang berhubungan lawan patakan aku sih ngedede dari tahu itu aku ngedede hubungannya. Dia tuh sanggul berhubungan lawan patakan apa urusannya? Alah menangati kada, menyuruh kada, cuma ujar dia tuh sanggul, aku ada hubungannya lawan intan itu. Enggak ada paham ulun nih bungul banget, nanti sareh gamanya. Maksud ulun ini nah kayaknya nak sedikit-sedikit buka kedukun nampak suksa hidup sempit hidup buka kedukun orang ke Allah Ta'ala tuh maha sugih. Caranya dalam agama ini banyak banget, caranya banyak banget, tinggal mau kada bujur biar mau kada mennya kita ni mau aja gawi, insya Allah kada susah dalam hidup ni. Nah jadi ini nang dimaksud ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung lawan Allah. Aku kada berlindung lawan dukun, aku kada berlindung lawan jin, aku kada berlindung lawan datuan, aku kada berlindung lawan siapapun iblis dan setan. Aku berlindungnya kepada Allah. Lamun kita buka ke dukun, iya amdo hilang iman kita buah. Sembahyang 40 hari kita terima, iman hilang ya Allah. Padahal puasa aja, padahal sembahyang aja, tapi buka ke dukun. Na'udzubillah min dzalik. Dan ini buai sebagai pian tahu permainan dukun ini bukan permainan kelas kecil aja. Bang kelas masyarakat kecil kada. Ternyata permainan dukun ini ada kelas tingginya, kelas pejabatnya ada juga. Oh, julun kayak ini kah? Ternyata orang-orang nang di atas-atas nih main dukun juga. Julun ngadanya bungul-bungul pintar hari ini. Kisah pejabat tinggi datang ke dukun, berarti bungul pada dukun kalau ngarannya. Iya kalau tak seorang pintar bisa berpikir. Inilah namanya disebut kada sabat wal huda, kada mantap dalam agama, kada lurus dalam petunjuk Allah. Coba aja baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ujar para ulama, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ista'aza billah marratan, siapa nang ba'a'udzubillahi minasyaitonir rajim satu kali dalam sehari itulah, hafizahullah fi yaumihi dzalik, Allah menjaga dia pada hari itu seharianan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujar para ulama, iblis itu mengirim pasukan untuk menyesatkan manusia dan mencelakakan manusia itu kulla yaumin salasamiatin wasittina askaran. Iblis ini mengirim 360 tentara setiap hari. Kirim terus ke sini 360, kirim 300 pasukan khususnya. Kada gampang, pasukan iblis khusus nih untuk menyesatkan manusia, untuk mencelakakan manusia. Tapi kata ulama, iza ista'aza billah, apabila seorang Islam, seorang mukmin itu minta perlindungan lawan Allah Subhanahu wa taala, nazarallahu ila qalbi, Allah memberikan rahmat, memandang kepada hatinya dengan rahmat 360 kali. Setiap pandangan Allah taala itu membinasakan satu tentaranya setan tadi. Berarti selesai. Nak menyerang kita nih 360 pasukan, hendak menyesatkan kita, hendak mencelakakan kita, tapi kita baca a'udzubillah sekali aja, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, seberataan iblis itu ambur bian. Apalagi nang biasa-biasa itu tuh
Nang polasit nang kasurupan lo membaca aja auzubillahi minasyaitonirrajim. Asal bujur-bujur aja kadinya kana polasit tah. Inya kada berlindung lawan Allah Ta'ala. Nang kita ingat itu kopi pahit itu aja. Ulah kan jar kopi pahit kopi manis jar. Kena bilang anda bakal kasurupan jar hani ya kayak itu. Ulun mohon maaf bu, pengantinan apa? Ulun itu juga. Ulun nyediakan bujur, ulun jujur ya, ulun nyediakan kopi pahit, kopi manis, dan nang lain-lainnya. Kenapa? Tapi ulun itu ulun lakukan bukan niat nang supaya minta perlindungan, kada. Ulun niatnya mau undang, mau hormati. Caknya bahasa ini ikramud duyub, melayani tamu. Karenanya kada makan daging, karenanya kada makan ayam, kada apa. Ini makanannya ulun sediakan itu aja. Kada denang supaya jangan kesurupan, kada supaya jangan rabah pengantinnya. Ini masalah tahu berlindung aja lawan Allah. Apa jar menyediakan? Nah, pian niatnya aja menyediakan kopi pahit, kopi manis atau belakatan enggak apa? Niatakan menjamu tamu. Karena gini bu, karena bahasanya gini, kita kada kawa menafikan kehidupan itu ada, kehidupan itu ada. Kita punya leluhur, bahasa orang Jawa tuh punya leluhur. Bahasa mereka tuh gini, guru mungkin dipandirakan, kayak apa kami ini kada tersinggung bahkan kada sarik. Orang lain aja nang kada ada hubungan keluarga diundang, diberi makannya macam-macam, gaduh-gaduh, sate, bakso, ayam daging ini itu macam-macam. Orang lain kada ada hubungannya lawan keluarga. Kami ini nyata keluarga. Permasalahannya kami hanya kada dilihat. Itu aja, kami ini kada dilihat. Kenapa kami kada diingatkan? Kenapa kami kada diundang? Kami kada minta daging juga. Kami kada minta pentol, kami kada minta bakso. Cuma hanya kopi pahit, kopi manis itu aja sebagai menghargai tanda keluarga. Orang jauh-jauh diundang, keluarga kada. Itu kisahnya boy, kenapa buahnya disarik? Iya nang karaja rabah, pokoknya ayam kayak buaya. Pokoknya dipang dan sebagainya. Itu aja kisahnya. Kita ini kada tahu menahu lawan keluarga itu maksudnya. Nah lu dijamuinya datang keluarga, bujur keluarga. Karena ulun bisi leluhur juga, lihat. Rata-rata kita nih orang Banjar bisi leluhur. Leluhur. Cuma kita menghargai aja nih tamu ini datang karena kada mau dua sebuah kopi pahit, sebuah kopi manis, orang mau 10-nya ke situ aja badai. Kita manusia datang 10 piring gitu. Cuma maksud ulun jangan diniatakan supaya jangan kesurupan, supaya jangan diganggu setan. Namun urusan itu ista'azabillah, minta perlindungan lawan Allah. Pahamulah maksud ulun lah. Nya ada orang pada boleh aja. Pak ada paham juga ngarannya, enggak ada boleh itu. Ada paham. Ini satu. Nah, waktunya. Jadi ulun singkat saja nah karena waktu atau karena kita sambung. Wasani nang kedua, manfaat berta'awuz itu adalah assalamatu min syarril la'in wal la'na. Karena waktu ingat situ aja dulu nah. Karena insyaallah kita sambung berikutnya. Itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sambian baratan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa qarabati wa zurriyyatihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أن نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم